Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 31 kaw na 35 hta na rai nga ai. Shanhte gaw, nanhte a matu ngai sinpyi dum ga timung, nanhte n ka myit dai; anhte sharung shayawt timung, nanhte n hkrap myit dai, nga nna gat hkan e dung let, shada da gintan hkat nga ma ai ni hte bung ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya sha anhte na la sai Madu a kabu gara shiga hta, masha gaw myit amyu myu nga ai, hkam la ai lam hte machye machyang ni mung n bung nga ai. Hparishe ni Madu Yesu hpe mara tam ma ai gaw, Jawn Baptist n lusha yang mung, manya ai nga, bai Yesu lusha sha yang e mung, ladu lai lusha ai nga, tsun jahpyak chye ma ai. Dai majaw Yesu tsun nga ai, nanhte hpe mahkawn hkawn ya tim, n chye ka manawt ma ai. Yawn na zawn nga ai mahkawn ya tim, n hkrap ma ai. Shing rai, nu wa hpunau ni, anhte a prat hta e mung, Madu a hkum hpe sawn dinglik yu na ra ahkyak nga ai. Masha ni hkrap shangun shagu, hkrap ra na n re zawn, mani shangun shagu mung, mani ra na n re, tsun mayu ai gaw, chye hkap la na, galaw mayu ai myit rawng hkra, sharin la ra ai re. Ngai myit n lawm ai majaw, akyu n hpyi ai, alu atan n galaw ai nga nna nga nga yang gaw, Karai Kasang hte grau grau tsan mat na, hkye la ai lam hta na mung grau tsan mat na re. Dai re majaw, lam shagu hta hkam sharang let shakut shaja sa nga ga law.